For that, you cannot wear cap and talk to me. Yes. Yes. This cap, you cannot be wearing cap and talk to me. Yes. Out. Eh? Come, make we go village. My brother dey hospital, dey sick, he dey here. Dey put hand for pocket. Who he be? I dey respect your old age. Forget about respect. I dey respect your old. For goodness sake, I don't know what these men are doing in front of my house. If you look now, you will see people gathered in front of my gate. I don't know what they are doing. And I've seen that is this Ike that brought all these elders again to my apartment. I regretted ever allowing them to my house for the first place. Don't know what they are doing again this time around. Wetin these people dey do here? 4th day of December, these people, they no even dey celebrate Christmas. What are they looking for here? What is the problem? Wetin una dey do for my compound? Eh? You know why we are here? You know why we are here? I don't know. Abeg, remind me. You don't know. He's supposed to know. He's supposed to know. Concerning our brother that even nearly die. About to die. You suppose don know our face now. He's supposed to know why we are here. You know the faces apart from this man. You know the faces. You should know why we are here. I no know. Make una explain to me. Explain what? Why you block my this and my gate? I wan enter. Explain what? Explain what? This man sef, e dey make me laugh. You know where we are here. They ask us wetin come knock your gate. Now your brother, wetin, as in, make I do wetin? Eh? Our brother is dying. Uh-huh. Na me hold am. Then you want to carry your car enter inside Inside the compound where we are here. Eh? You can't walk. You can't walk now. No, no, it's possible. You know say as I even dress like this come here, I no dress for peace. You suppose know say for me to dress like this come, I no come here for peace. Him dey even dey put hand for pocket. We dey talk, you dey put hand for pocket. Eh? The two pocket. Bros, remove your hand for pocket. Abeg, comot your hand there. My brother dey die, dey put hand for pocket. Dey put hand for pocket. He dey ask me who I be. Comot your hand. Move your hand. Move your hand. Oga, no dey touch me o. I dey respect your old age o. Comot hand for pocket. He dey shout. Talk to us. Oga, I go injure you. He dey shout. You see, what do you mean by that? We dey face my brother dey. This is my hand. This is Bros, he dey shout. Eh? Come on, we go village. Ike, na you carry this people. Oh! Because na dem dey look at, they dey see say na me carry you, na me. Woman, abeg, comot your hand. I say come on, we go village. Comot your hand. Come on, we go village. Remove your hand for pocket. For you. Comot your hand for pocket. Eh? Mo dey go village. Ọsọ ya agba ebe a na mma apịawa mmadụ isi na. If una no comot here now, nothing wey fit do. I say nothing. Nothing. Mama, come on, dey go village. My brother dey hospital, dey sick, he dey here. Dey put hand for pocket. Who he be? I dey respect your old age. Forget about respect. I dey respect your old age. Forget about respect. Nothing he fit do. No try am again. So when we dey talk, you dey carry cap, you dey cover your face, dey put am for pocket. Say wetin happen now? Mo dey go village. Abeg, mo na comot. You no dey comot go anywhere. I go jam person now. Try am. Try am. If you dey craze, we too dey craze. If you dey craze, we dey craze. All of us go die. No anything wey fit do. Jam am now. Jam am. Jam am now. Come, dey come. Dey come. You say dey craze. You too dey craze. Dey come. Come enter here o. Wallahi, you no dey go anywhere. You no dey go anywhere. You no dey go anywhere. Enter the gate now. No, enter the gate. Enter the gate. Oh, stop, stop, stop there. If you try finish, enter gate now. Enter gate. Come out. Enter gate. Now she there. If una no comot here now, I go scatter person head. This man dey carry weapon. He dey carry weapon. This one wey carry am na wetin? Yeah. E be like say you think say we come here come play. Oga, comot here. Comot wetin? E be like say, hands up, hands up, hands up. Say we come here come play. This your, if you no like your this thing now, this. No, touch am na. Touch am na. We go break am. We go break am. What is the meaning of all this? This house. We are talking, dey hala. We are not entering this house. See you as your own old age, you dey carry block for me. If I knack you this thing for head now, you go say na me kill you, abi? Let's go to the village. Say we just come here. Let's go to the village. Say we just come here. Oga, oga. Let's go to the village. As we come, as we come, let's go to the village. With all due respect, yes, I no dey go that village. And for that, you cannot wear cap and talk to me. Yes. This cap, you cannot be wearing cap and talk to me. Yes. Eh? Wetin happen? You dey carry am for us. You cannot wear cap and talk to me. Guy. Ah. Guy. You know what brought us to this place? Hey. We don tell you, call you for phone, talk several times. You no wan respond. For this Christmas, una wan make I soil my hand with blood. I no go kill anybody here. But if una no respect una sef, something go happen here now. Nothing go happen. You no fit do anything. You go go village. Nothing go happen. You can't enter here. Nothing. Nothing go happen. Nothing. Try your worst. This car, if you mess up this car, we go break am. Yes. We go scatter this car. We go break am. Oh, you wan make I come? Okay, wan enter? We go break am. Oga pass go because he no dey pass. He no go pass here. He no go pass. He no go pass. You dey go carry weapon for us. Na village you dey go. Guy, give us date wey be say you go come village. Simple. Simple. Oga, I don consult my people and my lawyer. They say I no dey go anywhere. We don consult our own. They say make we no comot here. You never give us reasonable answer. You can't enter this house. Give us reasonable answer here. We can't. We don consult our own. Coming to your place every time. The other day we can't enter this house. For what? You tell us inside your house. My brother go dey hospital. We dey talk now. Go well, he dey sick. You no gree come. You go come swear. You don do. Make una comot. We no dey go anywhere. We no dey go anywhere. Make una comot here. If you try even nonsense, this one na here. You go break am. My motor dey na break am. Don't allow me to make any call here, please. Don't allow me to make any call. Oga, Oga. You are not entering here, my friend. You are not entering anywhere. Touch them with that thing. Hit somebody there, I will break this your windscreen. You cannot drive inside here. Two things are involved. It's either you follow us to the village, yes, or to swear say your hand no dey for wetin dey worry. I no believe say a man like you wey look decent and responsible. Forget about this. You want to take me to the village? Na insult dey insult my uncle. Yes. Oga, no dey go your village. You must follow us to the village. Respect yourself. You go follow us. Concerning our brother, you must swear. I'm not from your village and I no dey go your village. You go go. Nothing concern me. You go go. Wetin be say I dey go your village? I say you go go. Wetin una wan do? Na you carry us go police station say make we go write undertaking. Yes. We went there and wrote undertaking. Now it is our own turn. You go to the village to swear. You go see the one wey pass that undertaking. Nothing. Nothing will happen. Nothing. Nothing will happen. Nothing. Nothing. Nothing is going to happen. Oh, you never say anything. Give us date. Give us date. You never say anything. You go come swear. So that we know what to tell to the villagers. You go come swear. You go come swear. Telling us nonsense, that this, this, that, that. Before you go talk, you go carry weapon. You dey go carry weapon, say you go kill us. Who dey fear weapon? Who dey fear weapon? We never see weapon before. Okay. E be like say you no know say we be trouble. Okay. Ah, we no dey comot here. Do anyhow. Go back, abeg. If you do anyhow, you collect anyhow. Go back. But you cannot enter here. If you do anyhow, you collect anyhow. You go collect. See this gate. See this gate. You no go enter. This thing no get people. This thing my brother no get people. They put am for pocket. Na who dey put am for pocket? This thing I go dey alive, you go do am nonsense. Oga, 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 no allow me o. Don't just go that side. Don't just try it. Comot am. This is what happen for head o. No try nonsense o. Don't go that side. If you say my brother no get people. You no get nonsense. You just dey keep quiet. Since how many days wey we don come your house? We come your house, you just go there, go relax. We dey here dey suffer. The guy dey that place dey suffer. Dey die, you come sit down here. Which kind of nonsense? If your hand is clean, why can't you follow us go and swear? Simple. Eh? What are you saying? If your hand is clean, why can't you follow us go and swear? Wetin dey there? How many minutes? You see this one accusations, eh? Thank God say you dey record. Make you dey. You see these accusations? Make you dey. I swear. Lock wey dey say bottle no dey here. I swear, after all this accusation, if I come out innocent, if you say bottle dey here, I for don all of una go enter Kirikiri. Na lie. Una go enter Kirikiri. Na lie. Give us date. If your heart dey clean, go come swear. Come swear. That's what you want. Give us date. Date to do wetin? You come and swear na. For wetin? Ah, you no know wetin you do. For wetin? You no know wetin you do. Now una go swear for my own before I dey go una own. Na you dey first swear. For wetin? When our brother in hospital. No be our brother dey Una go first of all swear say una no wan do anything to me before I go go. Guys, I no fit follow una. We don dey follow you there. Lie, lie. We don dey follow you there today. I say hold your hand for pocket. No make we come here. No make us come here. I comot your trouser. Oh, where is he? No be me go kill you. Nothing. If they don kill you. Nothing. Nothing. Go, come back. No allow me. We dey here, go, come back. Bundle you, carry you go village. You go there, we go bundle you, carry you go village. Yes. You dey fear? You say you come here. Enter. Enter the gate. the gate. Jam us. Jam. You use your windscreen. If you don't like use your windscreen, if you like, then you go. Go back, go back. If you like, run. Go enter here. You can't enter here. You don't fit. Come now. You say we dey play. See this man. Every day we go dey come your house. Every day we go dey come. Nice. First Sunday, one round, eh. Don't worry, me and them. Make I go. Wetin go happen to these people now? They no go believe am. Just avoid.